Amigus e amigas de Fueddus e Sonus, beni agataus, ancora una 'orta unu saludu mannu de Alessio Mura in arti su maistu, beni torraus a su viàgiu nostu in Sardigna, in Sardigna po atobiai musicistas, sonadoris, artistas e fueddai cun issus de ita, de musica, de vida, de arti, de medas cosas. Su viàgiu est cumentzau e oi su viàgiu si nci portat fintzas in Orosei po atobiai dus amigus, babbu e fillu. E fueddai de ita? De una cosa chi po sa prima 'orta innoi in Fueddus e Sonus scioberaus, poita eus scioberau de de contai, chi est su cantu a tenore. Ddu fadeus cun Francesco Mura e cun su babbu, Tore Mura. Beni agataus. Salute. Cumenti andaus? Andat bene, dai. Andat beni, Ehi, ehi. andat beni. Depis essi rilassau, custu est unu programma de amigus. No, no, ehi. Aintru de amigus. Ja semus rilassados, ehi, ehi. Insaras, cun bosatrus, ca seis dus de is cuatru chi funt aintru de custu bellu progetu chi si zerriat Tenore Antoni Milia de Orosei, fueddaus propriu de custu tema, de su tema de su tenore. Ite 'olit nai Canto a tenore. Ite 'olit nai su tenore? Ite 'olit nai in su duamilla e binticuatru? In su duamilla e bintibatoro cantare a tenore est un'identidade, cioè tue rapresentas cando essis a fora non solu sa bidda tua, Orosei in custu casu, ma rapresentas totu sa sa Sardinna, totu sa zente chi b'est in Sardinna, quindi eo lu bio comente una responsabilidade, quindi est una cosa oltre chi est una una passione est una responsabilidade, quindi deves essere preparadu a su chi sa zente ti ti pedit. Est una cosa de importu, o no? Ti dda intendis innoi? Ti dd'intendes in su coro, si, quindi a bortas magari ti tzapas unu paghitzeddu in dificoltade ca times de no essere a s'artia, no, e de totu sa zente chi benit a t'ascurtare, nois semus istados in praticamente amus ziradu quasi totu su mundu e a ti biere milli pessonas chi pagan po intendere a tie est una cosa chi ti dat ti 'aghet cumprendere veramente su chi est su cantu a tenore e ite importanza tenet po sa zente chi est fora. Certu. Fadeus unu passiteddu a coa, però ddu fatzu cun Tore, su passiteddu a coa, chi est, nareus, podeus nai, su leader, si iat a nai, in d'una band rock, no? Però in su cantu a tenore, insoma, est sa boxi, sa boxi, sa boxi principali, podeus nai aici. Tore, cumenti est nasciu custu progetu? Cumenti nascit custu tenore Antoni Milia? Ma po narrer sa veridade eo mi ch'ippo ritiratu dae cantare a tenore. Ah. E poi at cuminzatu issu, e as imparatu a totus, dai lu torramus a picare, goi. E sa veridade in totu criaturas, eo tenzo sessantabattor annos, issu nde tenet trintachimbe, ateros duos Alessandro nde tenet bintibattor, Ivan nde tenet bindighi, totu ratatuglia. E pensa chi prima 'ini galu prus minores puru E a bellu a bellu, ca no est, a parte chi su tenore de Orosei est unu de sos prus diffitziles in Sardinna, no est bimba bimbu, est unu tenore allegato, cioè su tenore, bassu cronta e mesu boche, mi devet rispondere a sa paraula chi so nende jeo E quindi no est meta semplice, infatti sos meta pitzinnos benian e lu lu tzapain difficultosu e si che andain. Però devo nai sa veridade e apo 'istu chi meta pitzinnos zovaneddos si sun acurziande a su tenore de Orosei. Eo sa veridade mi piaghet e cando b'at comente b'est custu gruppu chi tenimus como nois, soddisfassiones, cando essis a fora a cantare in Polonia, ch'imus in Praga, ch'imus in Tirana, deviamus movere chin Zoe e no m'at picatu a A Toronto, no? A Toronto e no m'at picatu e ti dat soddisfazione e cando bies zente chi pagat po t'ascurtare su tenore de Orosei est una soddisfazione una soddisfazione manna. Prima nos picain in ziru, mesches po su turturinu, umba ramba, umba caramba, caramba caramba E in medas biddas est oggettu de istudiu custu turturinu, ca prima mancu nois ischiamus proite 'it. Su ballu turturinu 'it unu cantu de iniziazione e sos bezzos mi naian, apo tentu sa fortuna de los connoscher, meno male, sa mesu boche chi est intitoladu poi su tenore nostru Antoni Milia. Classe milleottocento, non cherzo isballare de de cosa, comunque milleottocentoottanta e sos atteros zios, su prus zovanu teniat novant'annos, chi apo connotu jeo, e nos naraiat chi 'it unu ballu chi beniat fattu po, como lu naran, li naran sa die al celibato, beniat balladu dae solu omines e sa sera chi juchian sos sos regalos a s'isposa E no est chi totu sos ballos si ballaiant comente a como in su in su parcu, bi fit su turturinu s'achiat in custa determinata occasione, su dillu, su ballu 'e tres passos s'achiat magari a carrasecare, su ballu brincu, onzi ballu, onzi cantu teniat su Su tempus cosa sua. e si su periodu suo po essere fatu. Como naturalmente si ballat si cantat in totue a favore de telecamera e de turistas e quindi est prus Insomma si 'achet pro sos turistas prus che atteru como. Prus commerciale namus via, namus gai. Beh, nareus ca sa cosa de importu, a parri cosa miu, est si, a castiai cumenti seus nendi, no, in favore di telecamera, narratore, però est a mantenni bia sa tradizioni. Ita ndi pentzas de custa cosa? Sa sa cultura e sa traditzioni cosa nosta chi fintzas 'osatrus ca seis giovunus, poi tui non ses nimancu su prus giovunu, no, nci nd'est no, nci nd'est prus giovunus puru, poi ddus seus intendi live, cumenti si narat, est de importu, cumenti mai eis scioberau de sighiri, cioè cumenti mai t'est beniu a conca de nai a babbu tuu, Beh, poita no torraus a pigai? As imparau a totu is atrus, dd'ollu imparai deu puru. A mie no m'imparas, eh. Custa cosa est particolari, cand'est chi t'est beniu su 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 pibirriu a conca? Quindi, cando ipo minore ipo unu pitzinnu unu paghizeddu, in italianu li naran scalmanato, e in domo mea b'it s'abitudine chi sa dominica s'ascurtaian sos cantos a tenore e issos in intendende. Deo tenio cassettas de registrazione antica de Orosei no, prima su ballu brincu e poi e mi registrait meta Michele subra de sa registrazione, infatti m'at fatu unu dannu chi eo va bè prima non bi pensavo mancu a custu chi unu unu Dopo unu certu tempus teniant peri unu valore culturale. E beh. E ite tzapas, ai Ddas ant registradas asuba. No. Torrande cando tue imbarrigas rec, po unu pitzinneddu, deo tenio ses annos, quindi giai manovrande un'istereo a ses annos tue ischias rec ite cheret narrer. Sbaglias, certu. E registrais su chi b'it in sa televisione. Quindi Ite est sutzessu chi mama mea at cumpresu chi jeo ascurtande sas cassetas de babbu meu chi cantait, abarrao peri chimbe ses oras semper ascurtande custas cassetas, firmu ascurtande sas cassetas. E quindi jeo mi cherio sempre chin issu, nario ma poite io poite non poto bennere chin tecus, ponemi su costumene, poite no no mi picas e goi gai. Sa prima 'orta chi so artziadu a su parcu tenio duos annos, a Santu Jacu, e so artziadu chin issu in a coddu praticamente. E issu cantat ancora cando tui Teniast ses annus, issu iat giai lassau o cantat ancora? No, cantait galu, issu s'est firmadu in su duamiza e chimbe de de cantare chin chin s'ateru gruppu. E quindi, ripeto, cando tue cheres faghere su tenore 'atu bene in d'una certa manera, ti servin sas pessones chi tenzan peri sa passione chi tenes tue. Cioè, nois semus allegande sa familia mea ti devo torrare in dasegus de de tantu tempus, in su milliseschentos an fatu sa cresia de su Rosariu, semus allegande de Bachisio Mula chin sa muzere e l'an 'ata issos de dinari issoro, est colata de tantas generatziones Mula finzamentas a arrivare a Jacheddu Mula chi poi l'at torrata a sa curia e ite at fatu issu at mantesu totu sos cantos, sos cantos de cresia cumpresu s'iscravamentu E bi los at datos a Angheleddu Mula, Piddia li mutian a maistinzu, praticamente diat devet essere su frate de bisnonnu meu. E issu sos cantos de cresia a babbo los at imparatos de custu Angheleddu Mula in sa corfaria de de su Rosariu. E quindi est una cosa chi arrivat de tantu tempus. Eh si, e chi est acapiada beni a sa religioni puru. Esatto. A sa cresia. Esatto, esatto, esatto. Quindi insoma no est unu giogu, est una cosa de importu. Esatto, esatto, e quindi cando ti tzapas giai de su seschentos chi tenes cust'istoria in palas e poi ti tzapas oe a cantare in piatzas ue b'at unu muntone de zente chi t'ascurtat, 'aches cumprender peri a sos zovanos Ite importantza tenet realmente e ite traballu b'at in dasegus de custu cantu? Ca no est andamus, 'achimus bimbò o bi l'achimus a fagher unu cantu e artzemus a su parcu e andat bene gai. Deves ischire su chi ses nande, proite si nat, su cantu comente si 'achet, sa metrica, deves ischire sas poesias. Eo apo devidu istudiare, apo devidu leghere, eo so arrivadu a legher como peri tres bator libros sa chida po arrivare a unu livellu ue ti podes permitere de de cumpetere chin zente chi cando benint a ti dimandare carchi cosa tenent bator chimbe laureas e nois laureas Uricra, fine. E certu. E quindi si non Est una ses a s'arti responsabilidadi, eh. Cumpresu, e si no ischis peri ite narrer, no est chi li podes narrer, eh su turturinu, eh perché lu l'apo intesu de de custos tzios. No andat. Non se no est Eh, ddu depit essi sustanzia, no? Eh, cumpresu, no los acuntentat gai. E poi, podeus nai, nci podit essi, custu ddu nau po is ascurtadoris, unu titulu in custa puntada, chi est Su cantu in su dna. Eh. Tore, ti praxit custa cosa? Poi Tore est prus manniteddu de mei, però ti 'onu de tui si ca insoma. No, eo ti poto narrer custu, ipo corfaju de Santa Rughe, so intradu tenio noe annos, qui professadu a s'oratoriu e nudda, sa veridade cando intendio cantende sos gotzos, po ti rispondere in italianu, m'istressain, però manu a manu chi andao cussos tzieddos chi cantain su a sa rughe sa Via Crucis o poi sa Chida Santa o a s'Ottavariu, e apo nadu ma carchi cosa b'at e mi piaghiat a los ascurtare. E eo tando tempus faghet 'achio sa mesu boche, no 'it meda bella, nariat. E niente, se non gai custu tziu meu, Tzangheleddu Mula, chi 'it corfaju de sas animas, lis mancat una mesu boche e mi 'aghet nepo beni ca 'aghes sa sa mesu boche inoghe. Su Giovia Santa, visita alle sette chiese chi li naran in italianu. Nois in Santa Rughe 'achiamus unu cantu ebbia, cuntempla S'oratoriu 'e sas animas ite 'achiat, 'istiat de sas animas e 'achiat dae sas animas a sa Pietate, chi sa prima cheja chi tzapain, s'Stabat Mater Però no est una posta ebbia comente 'achen como giustu po Certu, tanti po fai. Finzamentas a arrivare a sa Pietate, una borta arrivadu a sa Pietate 'it una posta de miserere, finitu su miserere s'intonain sos gotzos, non mi giamedas Maria. Si si. Po cantu in sa prima cresia andat bene, arrivamus a Sant'Antoni, Sant'Antoni 'e Padua, sa Grassia, Santa Rughe torra, Santu Jacu e su Rosariu. Ti naro sa beridade, cando che so torradu a domo non b'allegao prus, cioè ca s'ateros oratorios 'achen unu cantu ebbia, sas animas 'it s'oratoriu, oratoriu de sas animas, peri po cando interrain zente andain de badas, mentres s'ateru oratoriu Santa Rughe e su Rosariu andain li daian un'offerta, cuddu andaiat po sas animas. Nudda, cando torradu a domo non b'allegao, però intro su coro meu apo nadu, ma it bellu, mi so intesu protagonista finzamentas eo a su mamentu, pitzinnu 'e bindigh'annos, e de poi apo cuminzadu a fai E insaras chi as cumprendiu su su valore no Su valore, e tando a bellu a bellu Fadendiddu, cioè in s'interis chi fiast fadendiddu. In Santa Rughe bi fit Antoni Nanni, cantore de su propriu ufficiale de Santa Rughe ca si ch'est mortu tziu Micheli Quartu, e quindi cantore ufficiale, m'at picadu in cussideriu e m'at imparadu sia su sos segretos de su cantu, sia totu sos gotzos de de Santa Rughe, però eo tenio sa fortuna chi tziu Angheliddu Mula, tziu meu, cando ch'est mortu m'iat dassadu custu quadernu, tziu Angheliddu fit classe milliottocentonovanta. Arrori, arrazza 'e regallu. Custu quadernu chin totu sos gotzos, addirittura b'aiat carchi istrofeghedda de musica, si biet carchi pride chi beniat si l'at iscritu gai, a bortas peri isballadu, ca s'Stabat Mater non ti naro eo comente l'apo currezidu poi. Non si podet Non si podet narrer mancu in Su latinu l'iscrivian comente l'intendian, quindi non b'andat bene nemmancu a lu narrer ca sono cosas chi non si poden ripetere. Però insomma custu custu est stetiu custu tziu Angiuleddu Angiuleddu a sa campidanesa at fatu un'arregallu mannu, non sceti a Tore ma fintzas a totu sa familia. A totu sa familia, si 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 si. Si andat meda andai arreu in dogna logu po biri ita sucedit, ita c'est de nou e ddu fadeus cun atobius e festas. Su Festival Dromos, cuncodrau po sa prima 'orta de s'Assòtziu Culturali Dromos in su millenoixentunorantanoi, est un'atobiu ùnicu ca dogna istadiabi bitit mùsica e arti in sa provìncia de Aristanis e fora puru. Pentzau de Salvatore Corona, de medas annus protagonista in su mundu 'e sa mùsica, su festival acasìgiat artistas internatzionalis, natzionalis e fintzas sardos, in unu viàgiu chi ammisturat jazz, mùsica contemporànea, literadura, artis visivas e cultura sarda, sempri cun s'idea manna de fai arrexonai traditzioni e modernidadi. Dogna editzioni de Dromos andat a ingìriu de su tema principali, fueddendi de cultura, de sociedadi e fintzas de ambienti. In custus annus su festival at arrexonau de temas cumenti su mudamentu sociali e is tempus de oi, agiudendi a ndi strantaxai unu pentzamentu colletivu, cun esibitzionis sperimentalis e atòbius cun artistas e scritoris. Dromos no est sceti mùsica, est fintzas solidariedadi. In su duamilla e bintunu, po ndi nai una, su festival at imprentau unu libru CD, chi est serbiu a agiudai is pipius de s'Afghanistan, ponendi impari sonus sardus e internatzionalis po un'iscopu sociali mannu. Cun su progetu Sardegna Chiama, fatu imparis a Paolo Fresu e a sa Fondatzioni de Sardigna, at donau prus de duxentumilla eurus a comunus e scolas chi ant tentu dannu mannu po mori de su ciclone Cleopatra in su duamilla e catodixi. Cun atòbius cuncodraus in logus stravanaus e pagu connotus, Dromos cuntzillat de torrai a scuberri una Sardigna vera, atesu de su turismu mannu, ma rica de stòria e cultura. De bintises annus, su festival est un'atòbiu de is prus de importu po sa cultura, ca gràtzias a sa mùsica e s'arti, traballat po cumbati su spopolamentu, avalorai su territòriu e promovi unu turismu atentu a sa sostenibilidadi e responsàbili. Segunda parti de s'arrexonada de oi noi in Fueddus e Sonus, po sa prima 'orta in custu programma fueddaus de tenore e ddu seus fadendi cun Francesco Mula e Tore Mula de su tenore Antoni Milia de Orosei. Si 'olia domandai u'antra cosa, deu seu curiosu poita custu mundu po mei est unu mundu bellu ma chi deu connosciu pagu. Insoma eus fueddau de tziu Angheleddu, Angheleddu? No, deu nau Angiuleddu a sa campidanesa, chi at lassau custu custu libru, custu cuadernu cun totu is testus, is cantzonis, is cantus, no, est una bella una bella traditzioni, una bella cosa, e quindi eus nau, su titulu de sa puntada est Su cantu in su dna. S'intendeis unu pagheddu una responsabilidadi cun custu arregallu chi s'est arribbau? Cioè, de narat, tui as nau a u' certu puntu, insoma, candu fiaus fueddendi de no est chi mi potzu su su cumenti chi si zerriat su cantu de de 'osatrus cussu propriu su Su tortolinu, su tortorinu. No est chi mi domandant custa cosa e deu no sciu nudda, ddu depu sciri, eccu, cussa est, 'olit nai, responsabilidadi, ti dda intendis asuba, tui chi ses giovunu, babbu tuu mancai, insoma, si dd'est giai, ti dd'at passada custa cosa. Si, dai, namus chi emmo, dai, ma io penso sempre peri a chie at a benner dopo de mene, per esempiu Ivan e Alessandro, tzapare peri zente de su livellu issoro chi tenet sa matessi passione chi tenzo jeo e chi sacrifican tempus ammoratas, divertimentu, po 'acher custu tipu de cantu, po rapresentare sa bidda issoro, no est semper chi chi lu tzapas. Quindi bi cheren sas pessones zustas e diventat una responsabilidade meta manna, ca comunque, namus sa veridade, eo non cherjo essere como protagonista, però t'intendes una pessone de de unu certu livellu. Certu. Ca tenes una responsabilidade chi no as chertu tue, cando ses naschitu l'as tzapata in cuende, o la picas e 'aches ateru, o puru disinnas de li dedicare totu sa vita e totu su tempus chi tenes. E cumenti si ponit impari su cantai cun sa vida de 'onnia dì? Deves fagher a boltas sacrifitzios e nois traballamus in unu panificiu e comente s'ischit in unu panificiu s'atacat a sas chimbe de manzanu e nos capitat a bortas de che rientrare a sas tres e mesa de de manzanu, de cantare, ti 'aghes una doccia e andas a traballare ca comunque b'est peri cussu prima, però bi l'aghes a fagher totas duas ambas duas sas cosas, si tenes sa passione, su tempus lu tzapas, o tzapas una manera o tzapas un'iscusa, de cue non fughis. E nois tzapamus una manera, l'amus sempre tzapata e quindi eo chin issos bator m'intendo comente chi sian frates meos, cioè so Deus m'at fatu carchi regalu no, e quindi so cuntentu de custos bator E certu, depis essi prexau. Si 'olia contai propriu de de unu parri praticu, no, 'osatrus cumenti totu is atras trumas, is atrus grupus musicalis fadeis provas, si bideis dogna cantu, dogna cida, duas bortas a sa cida, tres bortas a sa cida, candu si bideis e innui si bideis? Nois tenimus una sede chi nos at datu su comune in sa prejone betza e sas provas sun importantes, comente po sos giocadores de pallone est importante s'allenamentu, cioè tue sa partita la traballas in s'allenamentu, non sa dominica. Certu. Quindi si tue 'aches mancanza 'e sas provas e namus ei tantu l'ischimus est sa matessi cosa, no est gai. Cantare a tenore o cantos de cresia est comente chi tue sias allenande unu musculu e quindi si tue non li permittis de 'acher semper cussa metrica o cussu timbru, si tapat e quindi ti benit meda prus difitzile a sichire magari una serada chi podet essere de un'ora e mesa, ca poi durat duas oras cando achirras de su parcu, ca ti ti petin de 'acher peri ateras cosas, de cantare semper. Quindi deves fagher o duas o tres bortas sa chida, duas oras, duas oras e mesa de provas. Eh, depis essi, cumenti a nai, allenau, allenau, bi cheret allenamentu. Poi est sceti boxi, no, e sa boxi 'olit cumenti atendia, nosu Devet naraus, essere no, depit essi bella limpida e Eh si si, depit essi limpida, ma depit essi finzas, cumenti a nai, deu deu torru a nai, imperu unu fueddu chi est unu fueddu nostu, atendia, siat a nai curata, no, 'olit sighida sa boxi, no, sa boxi non ti podis permitti de fai certas cosas cun sa boxi, depis essi atentu a sa boxi cosa tua, est s'aina musicali cosa tua, insoma, nci 'olit cura, no, custa est. Si, deves mandicare in unu certu modu, magari cussu, b'est su papai, reflussu buffai chi ti brujat sas sas cordas vocales, namus su vinu a bellu a bellu, magari e azzighededdu de vinu, eja, ma chi su chi su modu 'e su contu, ca comunque son son voches delicatas, cumpresu, e quindi a bellu a bellu tenden a perdere de potenzia, a perdere de sonu, cumpresu, mascamente cando l'aches po cantare in unu certu tipu de de esibitziones, ecco. Certu. Tore, cali est su logu innui S'agatais mellus po cantai. Cali est su logu naturali po su tenori de 'osatrus? Pentzu a sa cresia, pentzu a una domu, pentzu a unu logu. Duncas, po t'ispiegare custu, Orosei tenore s'intendet siat cantu 'e cresia siat cantu de pratza. Civile, no? Como li mutin cuncordu e però Orosei sa parola cuncordu non b'est mai esistita Su locu prus bellu po cantare a tenore sicuramente est peri inue semus istasera in custa nichela est bellu, b'at una una bella bella acustica no acustica, no est a cupola chi ti chi b'at ecos, est unu locu bellu. Su cantu de cresia sa morte sua est in cresia, cioè sun naschidos incue, Certu. Peri chi medas cantos, cioè carchi cantu est istadu istudiadu appositamente po l'agher sa professione, pica su Salmo cincuanta mi paret como non mi benit sos prides, su Miserere est processionale e su Magnificat chi sun fatos po unu po sa die 'e Pasca e unu processionale po totu s'annu liturgicu, cumpresu, però po cantos de cresia sa sua est in cresia, su tenore andat bene in zilleri su matessi A diferentzia de ateros tenores, su tenore de Orosei si b'at malincomiu e de zente arrejonande giocande a sa murra, non Non rendit. Non rendet, no no est cuddu tenore de muntanna chi adattu propriu a A cussas ocasiones. A cussas ocasiones, su nostru est unu tenore 'atu intimu, po 'achere 'Olit prus trancuillidadi, Prus trancuillidadi, si si, prus calma, prus E chi depu, chi ti pregontu u'antra cosa, certu, cali est su logu prus bellu, ma cali est su logu chi ti praxit de prus innui 'olis cantai? In logu 'e spuntinos chi bi ses cando b'at binu nieddu e unu bellu cantzu 'e petza arrustu de casu in sa zeminera. Est sa cosa prus bella. E cumpagnia. E cumpangia bella, berus? Custa est sa natura, poita, torru a nai, si, est una cosa de importu, est una cosa seria, poita poi De su chi seu, de is fueddus chi intendu de 'osatrus, seus fueddendi de una cosa seria e seria meda. Però, a parti sa passioni, nci 'olit su spassiu puru, o no? Su divertimentu, tocat fintzas a agatai sa cumpangia giusta, est de importu custa cosa puru, o no? De importu ca tue deves abarrare peri chin sa zente, cioè non bi devet essere unu distaccu tra su tenore e sa zente, ca tue chentza sa zente non ses nessunu. Quindi a mie mi dat fastidiu peri cando colo e una pessone mi salutat e non l'apo vista, torro in palas e l'istringo sa manu, t'apo vistu. Cussu po mene est importante, ca cussa pessone at dadu su tempus suo a tie. Certu. E cussu non b'at dinari chi lu pagat e cussu non bi torrat in palas, est tuo, fine. Certu. Quindi sa zente cando benit a t'intendere, eo la dia abranzare una po una, peri si sono tremiza o chimbemiza, ca cussa zente t'at dadu su tempus issoro chi potiat dedicare a qualsiasi cosa, però est benida a ascurtare a tie, chi no amus a essere nessunu, però po mene sa zente chi mi tzapat cantende chi benit po mene la ringrazio po semper. E torraus a sa chistioni de sa responsabilidadi. Esatto. Candu cantas ananti de calincunu ses, tenis una responsabilidadi. E cali est custa responsabilidadi segundu tui? Deu ddu sciu, però ddu 'ollu intendi de tui. Tando naramelu tui, l'ischis giai. Est tropu facili. No, parri cosa mia est ca depis fai su mellus chi podis. Deves essere pretenden, no los acuntentas chin d'unu ballu o ca mascamente sa zente l'ischit ite cantas o ite non cantas e ite ite podes isballare e ite nono. Quindi si tue artzias a supra de unu parcu e non acuntentas sa zente chi benit a t'ascurtare, po mene no est resissidu bene. Quindi cando bies sa zente, mascamente cando semus fora, tipu in in Tirana, tipu in Repubblica Ceca, tipu in in totue, chi sa zente propriu si si ghetat a terra, ti tocat in palas, ti controllat in in bucca ite tenes e ite non tenes, cussu est, ti faghet cumprendere ite ses tue, ite ses rapresentende tue in cussu momentu, cumpresu, ite ses po cussa zente, cumpresu, e quindi cioè io non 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 b'at paraulas po ti cioè non ti lu poto ispiegare a paraulas, cumpresu, eo non ti lu poto ispiegare, est una cosa chi tue tenes in dae intro e chi das, chi non b'at pinna po lu poder iscriere e non b'at mancu paraulas po lu poder narrer, cumpresu. Però, Tore, cali est sa cosa prus bella chi t'ant nau candu ndi ses cabau de su palcu A pustis de ai cantau. Cali est stetia sa cosa prus bella chi t'est abarrada in su coru? Dai ca ddu sciu Non lu poto narrer ca est unu tziu de Oniai a chi 'os mesu poi, quindi non lu poto narrer. No no no. No, sa beridade io Su cumplimentu prus mannu, ajò, dai. A mie sa beridade bravu, cioè Deus m'at datu una bella boche, cioè no at esser bella però mi lu naran in tantos, va bè como tenzo s'edade chi tenzo, problemas un'enfisema polmonare e quindi non tenzo prus fiadu de cosas, però m'est capitadu de bi cantare chin Roberto Starinieri chi cantat in Scala de Milano, che tenore, e non l'apo battidu ca issu est allenadu a cantare certas notas, io no. Sceti po cussu. Poita chi no, chi deu puru mi pongiu, custu fiat aintru, no, no dd'apu nau, ma dd'apu nau deu. Però sa sa cosa prus bella est, nos fimus a cantare in Germania, nos firmamus, comente capitat ispesso, la serata, totu Achtung, Telefunken, roba gai, e nos firmamus a cantare a tenore, oh de onzi angrone bi ch'at essidu unu sardu, cioè tipu una una calamita, e i sardos goi, sardos Eh beh. Beh, sa zente goi, zente sarda, si cantat in tedescu non bi b'est nessunu, comente an intesu e poi a de notte, sun essidos a fora dae tipu su carrabusu nazis bois cando su neghe de su coro, cioè sun cuddas emotziones chi apo bistu meda zente pranghende commossa, zente poi de Orosei chi traballat in Aspetta chi ti si fait prexei o no? Deu creu. Cumpresu, quindi certu, semus arrejonende e cussu est sa cosa, torraus a nai, non nci funt fueddus, bastat sceti sa presenzia de sa genti, no? In Tirana mi ch'est bennidu custu campidanesu unu roba de contu, comunque e chin sa bandiera sarda, eo chircamus un'interprete ca eo allego su sardu, s'unica limba istranza chi connosco est s'italianu Est bennidu custu, sa bandiera sarda in mesu de, e nos 'achiat de goi, ma cussa devet esser sarda, cuddu cuatru moghias. E beh. Poi est acurziadu acurziu e dopo che amus finidu s'ispettaculu at torradu a manu, ite campidanesu e teniat unu ristorante poi bed and breakfast. Custu cust'omine. At abarratu, at pagatu unu billete non indifferente po ascurtare a nois. E ti nau sa beridade, zente chi eo boh chi b'est pensende chi zente gai li pigat su su cantu a tenore. Non si podit mai sciri. Soddisfazione. Soddisfazionis mannas, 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 mannas. Cumenti fadeus dogna 'orta andaus a circai discus e librus chi funt bessius e ddu fadeus cun Scrittu e Sonau. Sono lu chitarrista de li Psicofonica, semo un gruppo di Pontudorra, è composto da cincu elementi, songo eo alla chiterra, Cristian Tanca alla tastiera, Alessandro Landis alla batteria, Delia Pirisi alla boxi e Massimiliano Schirru al basso. Lu gruppu creadu da ne lu duemilavintidui da un'idea mea e di Cristian e successivamente amus cuntatadu Alessandro Landis, su batterista, e l'amus domandadu de ni dare una manu a criare, a tirare in pedi unu gruppu nou. A chi cun Cristian semus cresciuti da minoreddi, sempre fendi musica, però po unu bellu pagu de tempus si semus bessi Ma daboi si semus riaciapadi e l'idea est torrada a nascire e quindi eccosi inoghe. Amus detzisu de fai unu genere unu pagu diversu, pagu cosa, circhemus de fai unu pagu di metal melodico, ma a lu matessi tempu la cosa po calicunu est strana a chi lu cantamus in italianu. Custu pagu cosa chi Delia, e dimu chi Lu grossu agiudu est istadu dadu Delia, l'arrivu di Delia ne lu gruppu est servidu parecchiu a chi edda scrivit tutti li testi, si occupa di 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 tutto cussu chi riguarda li testi, li argomenti da trattà, ovviamente ni ni faveddemus totu impari, detzidimus unu tema di volta in volta unu tema da trattà e edda est una brava a scrivi, a arrangià, in particolare po li testi Invece po cantu riguarda la parti musicali dimu chi li canzoni nascint prettamente da o da un riff di chiterra o da un intro in tastiera, man mano chi chi da cosa nasce cosa, quindi si arrangia tutto e quindi alla fini de unu trabagliu Delia sciuparemus unu tema, Delia butta in campo un argomento e da lì aggiunte varianti arrivimu alla fini de la canzoni. Ognuno di noi ha grosse esperienze alle spalle, ma cosa ognuno di noi ha militadu in diversi gruppi, quindi dimu de così, l'unione at fatu sì chi ognunu pongiat de su sou in su gruppu e si zercat di finalizzare tutto pa presentare pa presentare i brani ecco. Amus finidu da pagu l'ultima registrazione di tutti li brani, so più o meno una dexina, e ognunu tratta un tema diversu chi po esser un'argomentu de la sotziedadi piuttosto chi di di rapporti tra familiari, babbu e figlioru, genitori, fradeddi, insomma vita reale, realmente vissuta dimu così, e temi sociali in particolare. Entro fini annu dovremus cuminzai a registrai Lu CD e presumo chi pa i primi de l'annu chi benit at a essi lu progetto finale concreto, fatto e finito, dimu dimu così. Custu est lu primu album chi femus totu impari, pagu cosa amus avutu carchi vicissitudine de alcuni elementi chi ant molladu per problemi personali, quindi in fase di ricomposizione della band ora semus dimu così al completo Amus finidu totu e quindi aisetemus l'iscida finale della de lu prozetu ecco. Ma s'ispirazione est la gana de sonare, de presentare musica, de divertirsi prima de totu e de zircare de fai divertì puru amici, insomma il pubblico. Bidemus de fai una cosa gradita a tutti e chissà. Sa de tres de is partis de custa bella arrexonada de oi, insoma, seus fueddendi de traditzioni, seus fueddendi fintzas de coru, po su chi nau deu. E mi praxit ca 'osatrus seis contendimì fintzas su fatu de andai foras, de andai in, cumenti nai, fora de s'Italia, fora de Sardigna, atobiai genti, portai sa cultura nosta. Nd'eus fueddau fora de onda candu eus contau sa storia chi m'at chi m'iat nau Gavino Murgia, no? Ca Gavino, chi est unu chi su su disterru ddu praticat, nareus aici, m'at nau, candu tui andas fora de Sardigna e pruschetotu in Germania, agatas genti ca. scit de sa musica cosa tua prus de su chi scis tui. Ita ndi pentzais de custa frasi? Chi est un'arrejonada zusta. Nois semus andados a faghere una serata in Polonia, in Wroclaw, e cherveit custa 'emina dagli Stati Uniti d'America chi 'it 'achende una tesi de laurea subra de su cantu nostru a s'andira. E cheriat ischire ite 'it custu cantu. E nois amus devidu 'achere chircare ite cheriat narrere a beru, ca issa nos at fatu dimandas chi mancu nois ischiamus. Quindi immazinati tue ite connoschentzia b'at de custu tipu de cantu e ite tue responsabilidade, torrende a su contu de prima, tenes in subra, cumpresu. Custa cosa s'acapiat a un'antra chistioni Dda domandu sempri a tui Francesco. E su fatu ca custa atentzioni chi in logus cumenti sa Germania, sa Polonia, s'America tenint asuba de sa musica cosa nosta est fintzas, cumenti nai, si narat ca ddu est una atentzioni diferenti a sa musica, a sa musica cumenti cultura. Osatrus ca teneis manera de cantai innoi, de fai is esibitzionis innoi, in continenti e foras puru, cali diferentzias bideis de su fatu de custu mundu musicali in Sardigna, in Italia e foras? In bellu e in mau. Io credo chi po sos sardos como cantare a tenore siat diventadu banale no, ormai l'intendes in totue cantare a tenore. Imbetzes cando incumintzat a ti mancare custa cosa est tando chi li das su valore, cando tue ses fora, mascamente chi potes essere per esempiu in continente, chi ses unu sardu chi traballas fora e chi incumintzas giai a non l'intendes prus, tando t'abbizas a beru ite cheret narrere su cantu a tenore e t'abbizas a beru canta zente peri continentales bi benint a t'intendere, cumpresu? E quindi Inoghe magari si tue 'aghes una cantata a tenore no est chi bi benit totu custa zente, namus, dipendet poi ue l'aghes. Si imbetzes tue andas a fora, chi podet essere in Germania, podet essere in Olanda, podet essere boh, ue cheres, b'at Atentzioni diferenti. Meda. Meda. B'arrivat quasi peri milli pessones, novighentos, otighentas. E inoghe custos numeros io credo raramente si si Ti ponende pro su 'atu de Zoe a cantare su Campusantu monumentale de de Vicenza. Ndi fiaus fueddendi imoi po cussa, torraus pagu pagu Tore, ca depeus nai finzas una cosa puru, fueddaus de collaboratzionis, eus numenau Zoe, Tore at fatu giai totu su viaggiu, no est giustu est giustu poita est aici chi depit essi, però custu ddu naraus a is ascurtadoris Su tenore Antoni Milia at collaborau cun d'un'amiga nosta chi est Zoe Pia, chi saludaus, nd'aprofitaus, e Tore si fiat contendi fora de onda custa esperienza bella chi dd'est abarrada in su coro. Ormai est appassionadu de Zoe, issu non biet s'ora de lu contare. E ddu sciu, est cussu, est cussu. No, ca est una. E contasi custa cosa, in su Campusantu. Nudda, no, dobbiamo fare una serata così a Vicenza, e andiamo. Nel cimitero monumentale, io cimitero monumentale tipo su 'e Nugoro, e unu campusantu no b'istaiat in mesu Sardinna interradu igue, andamus a cudd'oru, totu t'aspettat a sas ses, sas sette, a mezzanotte, ma che cavolo bi fit a inoghe a nd'ascurtare battor maccos o chimbe a mesunotte, o ti naro sa veridade, cando semus arrivados nois, chi semus che battor, fit prenu, b'aiat settighentas e prus pessones, ant depidu annungher poi atteras cadiras, e fit prenu prenu, a mesunotte, cussos sun prus maccos de nois. Io tenzo, mi m'ammento s'iscena chi mi ch'est tocadu cussu sa fotografia cara a cara in d'una tumba. Certu. A grandezza naturale. Comente lampizaiat sas luches, pariat chi m'appompiait una borta inchietu e una borta seriu. Bellu meda, parit unu film. Eppuru, no, ti naro sa veridade, io m'aspettaio, però a cantare a tenore e cantos de cresia in d'unu campusantu Non ti dd'iast essi mai cretiu, nara sa beridadi. Bisi Zoe Zoe est macca, fait custas cosas puru, macca po modu 'e nai. Est de ammirare puru su chi est achende, su traballu chi est achende a cantare in sos in sos nuraghes, insomma in sos monumentos istoricos va bè de su bassu Campidanu. Certu. E sa prima borta chi amus andadu nois, a parte chi nos aian criticadu prima ca imus achende custu tipu de gestu. Chi io poi l'at isperimentatu tempus prima chin ateru musicista sardu, quindi non. Non fiat sa prima 'orta, nareus aici. Goi, e sezis guastande su tenore, fatto io su tenore de Orosei bi tenzo e devo cantare a sa moda de Orosei. Issa si s'adeguat a su a su tenore meu, andat bene peri cussu, perché est inutile tue ti ti serres in su nuraghe e no ischis ite est poi su nuraghe e no 'essas a fora. E nos semus zapados bene. Cando at fatu cussu Michele de de sa vida sua dae Mogoro su nuraghe Cuccurada. Certu, ddu connosciu beni, sa bidda mia puru. E natu ma b'aiat zente, zente chi est bennida de su Bassu Campidanu, zente de De sa Marmilla, genti de Aristanis. Turistas. E meda tenores chi nos an criticatu. Immoi andant, veru? Cherian cherian partecipare. E bi nd'at partecipatu. Cioè su tenore e jazz, chi poi nois ite nd'ischimus si prima su nuragicu poi su su tenore fit peri jazz. In fin dei conti est una cosa improvvisata. Certu. A fagher su bassu, a fagher sa cronda, magari cussu est murghende chi bo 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 bo, cudd'atteru cuddu ah ridendesinde li poniant sa sa cronda Est una moda de cantare jazz. E sa berbeche in mesu meh ca li t'est tropu sa tita. Certu. Cioè io allumancu po comente po s'ignoranza mia lu reputo gai. Però non bio proite non no no est unu imbastardimentu, est unu accostamentu. Est, ses arribendi a una cosa chi 'ollu pregontai poi a Francesco. In sa Repubblica di Tuva. Serio chi già de innantis. So unu urtu, Unu urtu. Unu urtu, como non mi l'ammento. E a su bassu E sa mesu 'oche chi l'essiat dae dae gula astringhende sa su guturu namus, e chi at bitu bassu cronta e mesu 'oche. E ite su matessi sistema musicale sardu. Però namus como po torrare po a campanilismu e roba gai, chi est andadu prima l'uovo o la gallina, dipendimus dae sos mongolos oppuru sos mongolos sun bennidos in Sardinna oppuru est unu Totu cussas dimandas Est una chistioni manna. Innoi si intendit su mundu de sa filosofia puru. Un'atera trasmissioni. Est u' ateru programma. Ti benit spontanea ca si tue pro sa prima borta intendes unu de sa Mongolia 'achende tenore, ei cussu est sardu. Oppuru bies una binza in Frantza, Beh, est berus, alberello, nci funt in su mundu aterus esempius de de cantu nareus aici de s'uturu, no, gutturale. Però No est sceti su cantu a tenore, nci nd'at medas. Però su sardu tenet sempre custu, una binzedda in Frantza, una binza de no 'ochende a Orosei, mi una binzedda sarda, che est tiputata alberello. Su sardu tenet peri custu, mi custu cantende a sa sarda, ca chi invece de sa Mongolia, sa Repubblica di Tuva, chi 'etat sa 'oche Nci funt arribbaus issus puru, iat essi bellu a fai una bella collaboratzioni, o no? No, est un'idea, dai. Ho avuto la fortuna di cantare con loro. Issu sì, sì. Al Festival di Cagliari, quindi. Quindi insomma, 'osatrus si depeis arretirai, eis giai fatu totu. Est bella custa cosa, poita insoma issu, 'osatrus aintru de sa de su tenore de 'osatrus nci funt duas generatzionis, fortzis tres puru, no? E quindi insoma nc'est sa memoria storica chi però est atuali, chi at giai fatu sa sperimentatzioni puru. Custu ti 'ollu pregontai, est bella sa sperimentatzioni, serbit sa collaboratzioni cun ateras realtadis, tipu cussa cun Zoe, no? Ita si ita s'aciungit, ita donat in prus a su chi fadeis 'osatrus? Chi si donat, chi no No, no, donat, donat, donat. Intantu sono duas cosas chi si deven, in italianu si narat rispettare s'una chi s'atera. Certu. Quindi tue deves rispettare a Zoe chi 'aghet cussu tipu de sonu e de musica e issa rispettat a nois ca 'achimus custu tipu de cantu. Cando tue in custa manera los ghetas a pare bessit una bella collaboratzione, cando tue non rispettas s'unu e s'atteru sas cosas no andant bene, cumpresu. Quindi poi de cue cando b'at rispettu in donzi cosa, est gai s'isport, est gai sa vita, est gai su traballu, cando tue rispettas bessit sempre allegria e bessit bellas e poi cumprendes peri sas ideas chi tenet un'atteru, ite b'at peri oltre sa Sardinna, cumprendes s'istoria chi b'at chi b'est in Germania, chi b'est in Mongolia, chi b'est in Africa, cioè cumprendes peri atteras traditziones, cioè ti juchet a aperrere su mundu, aperrere sos ocros e bier su mundu. Certu, t'agiudat a biri su a mundu, cumprendere, a cumprendi. Una cosa de Zoe chi bi tenzo a lu narrer puru, est de crica. Ah, cussu giai. No est sa Ah, balla, est mogoresa. Sa classe Est mogoresa. Est de crica. crica. No, Seus però genti de crica. Ripeto, rispetan meda su chi semus nois e quindi giai custu ti 'achet cumprendere issos comente comente bien su cantu a tenore. Certu, certu. Comente est nascia sa collaboratzioni? Deu ddu sciu ma mi ddu depis nai tui. Mi dd'as contau ma torru a fai intendi is ascurtadoris puru. Eia eia, quindi una borta chi apo ghetadu a pare custa bella crica no de amigos chi chi tenzo ca ormai babbu non m'est mancu babbu ma est prus unu frate chi non Però cando est beridade che su babbu namus chi 'achet su babbu. Certu, est giustu. Eh, poi custu est u' atru tema. E mi serviat, cioè non lu cherio mantennere isserradu su cantu, cioè cherio peri biere finzamentas a ue podimus arrivare no, ite ite si podiat faghere, si si podiat collaborare chin unu o chin s'atteru. E tando eo so una pessone a botu chi chircat e li piaghet a cumprendere, ipo chircande in unu bortadie in domo ite cheriat narrere cramende chin boche pia, chi est unu un'istrofa de sos gotzos de su Nefressariu. Cantende chin boche pia eo non nd'isco. E tando mi so postu in internet, in Google e apo iscritu cantende chin boche pia significato. E prima m'est unu cantzigheddu de Wikipedia chi non m'interessait, iscurro a bassu e che lego Zoe Pia. Cric. Crac inguni. E bessit custu. E bessit Zoe. E apo nadu, va bè, una una 'emina giai chi sonat sas launeddas no est onzi die chi lu bies no. E tando mi so postu a leghere ite at fatu, chie 'it, po cumprendere si potiat essere adatta a su chi 'achimus nois. E tando dopo chi apo letu totu s'istoria e apo bistu ite 'achiat apo natu, ok, fortzis apo atzapadu sa pessone zusta. Quindi mi ponzo incue in Instagram, eo no est chi so ipo meda praticu, e tando l'apo mandadu unu messaggiu chi mi fit istadu piaghidu si imus potidu biere si b'aiat Sa manera de collaborai. De collaborare. E namus sa beridade, issa non a sas primas no 'it meda cunvinta, però eo so una pessone abbastanza cunvincente, quindi cando mi servit una cosa la pico, fine. E quindi l'apo nadu, baita provamus, cioè tantu si non bi andat, boh, amus provadu, fine. E tando nos semus vistos in Mogoro, in domo sua, baita eo achirro, m'at iscritu, eo achirro a Mogoro, tale die como non non mi nd'ammento, azoviati a Mogoro e bidimus ite bessit. E semus andados a Mogoro, amus cuminzadu a sonare, at cuminzadu a sonare, amus provadu a fagher carchi corfu gai e amus bistu chi deretu b'it s'atacatura de poder fagher carchi cosa bene 'atta, cumpresu? Quindi eo una borta chi apo bistu custu apo nadu, inoghe apo atzapadu sa pessone zusta, comente l'incastro? Mi serviat unu festival importante. Certu, po fai, po dda fai bessì a pillu custa cosa, certu. Allegande papale papale a livellu tres bator annos faghet no est chi si totu custu allegande de curriculum no est nessunu comente no semus nessunu mancu como, quindi si ti presentas a unu festival jazz importante ti naran oh ue cheres andare. E quindi Abellu abellu. apo chircamus in Sardinna e b'it Cala Gonone Jazz E tando apo mutitu a Maurizio Giordano, mi paret chi si narat, lu telefono e li naro, baita, amus incuminzadu custa collaboratzione, nois no est chi semus insomma abbastanza popolares, però tenimus a Zoe chi comunque Est giai unu est giai unu unu numene unu nomineddu, paghizeddu certu. giai importante. E m'at natu, baita, ocannu non nd'isco si l'achimus. E poi mi ch'est rutu totu su mundu a subra, apo natu, però non m'arrendo, chirco, sigo a chircare. E comunque m'at natu chi non nd'achian e serrat. Eo so abarradu unu paghizeddu dispiaghidu, però ipo sempre chirchende. A maju mi torrat a mutire e mi narat, baita, amus disinnadu de l'achere, vistu chi tue ses unu pitzinnu abbastanza ischitu, direttu, at bos che cherio ponnere nelle grotte del bue marino, a bois chin Zoe. E apo natu, ma beru? Si si, apo natu, non ses brullande, non so brullande, sicuru, eja. Eo apo serradu, apo serradu e l'apo torradu a mutire, apo natu, Zoe su 'e prima, est andata goi, est beru eh, Zoe su 'e prima. Ma est berus ca si fait custa cosa? Tranquillu, venticinque luglio, perfettu, eo, esciu Maria, a sas primas tue non bi credes no, anche se, e poi incuminzas, ma chie bi benit a nos ascurtare, bah, apo natu, tantu non non bi benit nessunu, apo natu siguramente. E comunque nos bidimus chin Zoe, sighimus a provare, issa totu cuntenta, nois cuntentos, a bellu a bellu nos semus connoschende, nos semus connotos e amus cumpresu chie semus, chie non semus, ite difetos e ite prejos tenimus e via. Si seis connotos, certu. Esattu. Arrivamus alle grotte del bue marino e apo natu, bah, non bi benit nessunu, figurati. E arrivamus aniende. Non b'aiat nessunu. A sas chimbe e chimbe s'est prenata sa sa gruta de zente, de zente, addirittura su chi carrigait sa zente de su molo m'at natu, eo zente goi non nd'apo mai vistu. E eo apo natu, boh. E quindi è andata. Est andata, cumpresu, poi cando as incuminzadu a cantare unu pagu de cioè t'emozionas, cumpresu, ca bies totu cudda zente in cue chi tue non t'aspetais chi bi l'as fata a fagher su chi cherias chirchende un'artista potente comente Zoe, chi nois chi no 'imus nessunu e non semus nessunu, cioè po mene so arrivadu a a s'obiettivu chi cherio, chi no est, est unu mattoncinu minoreddu Un'arrogheddu, chi unu ti servit passetteddu, po 'achere ateras cosas. Nd'eis a fai aterus puru. Si. Sa musica est cussa chi ascurtaus, ma est fintzas cussa chi bideus, e nosu dda bideus cun sa rubrica videoclip. Tempus senza affannos e fastizos, como chi ses passadu ti disizo. E dillu dillu dillur doi e dillu dillu dillur doi e dillu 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 doi dillu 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 doi dillu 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 doi dillu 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 doi dillu dillu dillur doi a mie Cirilla tie po toi e dillu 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 doi dillu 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 doi dillu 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 doi dillu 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 doi O zona mia ti va po connotu chi ti 'uchian che ricca 'e manu a mesudie sero e manzanu unu carignu e no deve mottu dillu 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 doi e dillu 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 doi dillu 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 doi dillu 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 doi dillu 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 doi Su pilu brundu nieddu o canu in bucca va fiera gai totu de battagliare e andar vintu a bottu in murettina sei su fantanu dillu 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 doi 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 Ti nd'ammentas in Santa Maria in su Barone finas in Gollai chi ti ballai dae s'allegria dillu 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 doi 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 E como cuddu sero maca manna cosa chi non m'adias fattu mai ti ses in trenu ca t'imbucaian dillu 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 doi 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 dillu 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 doi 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 a mie Cirilla. Urtima parti de custa arrexonada, fadeus unu maxi blocco de custa arrexonada de oi in Fueddus e Sonus e seus ancora in cumpangia de Francesco e Tore Mula de su tenore Antoni Milia de Orosei. Tore, mi praxit ca su fora de onda ddu fadeus intrai in onda. Contami de candu fiast a scola in Siniscola e de candu torrast su sabudu a merì. Ita fiat ita fiat sucediu? De de particulare nudda, bensì m'ammento chi 'onzi unu, ca poi nois 'imus solu Orosei bidda 'e Orosei, beniat de de Sorgono, bi nd'aiat de Nugoresos, Torpeinos, Lodeinos chi chie drommiat in convitto, e sas seras tando b'it sa televisione, non est chi ponias totu sos canales chi ti paret, e quindi si nos riuniamus, chie cantait goi, chie cantait gai E mi dimandan, ma Orosei tenore, eo sa veridade, fatto boh, non nd'apo mai intesu, cioè non mi so mai interessadu, cantu de cresia eia, ma tenore propriu no. Cioè nant chi in d'unu tipu isfotò, e però de cue in iscola, tando sos sos torpeinos m'an ingulumatu a a chircare su piattu 'e Tonino Cossu, s'ex su portiere de de su Torpè, chi andaiat meda de accordu E unu sapadu tipo rientrende a bidda eo colao in d'unu gurghittu e intendo custu cantu, naro custu est tenore, che tue cando intendes lè lè giai di per sé ti narat e mi so firmadu, mi so trattesu, in isberru a sas chimbe est giai iscuricande e ascurtao custos tzieddos. M'at ingulumadu, a su sabadu imbeniente, ca nois dormiamus in Siniscola in su bi su convittu e rientraimus sos sabados. A s'atteru sabadu rientrende sempre e mi firmo a ascurtare cussos, ca poi in puntuale sempre in cudd'orariu, cinque cinque e mezza, ca poi a sas ses e ses e mesa bi su coprifuoco e si cheriat intrare zente de settanta ottanta novant'annos. E mi so firmadu, sas tres seras apo postu fattu e so intradu a dentro, m'an pompiatu comente chi eo essere intradu pro los picare in ziru. E craru chi sos jukebox no, con Ciughedo e roba gai diat 'onare cudd'oru die die in su coso. E fattu beh, no ascurtare po ascurtare, inoghe pro ascurtare deves compitare, eo non ndi 'ugo ti naro torrende a iscola. E tando bah, fattu gai una pagu scorfighedda, però eo puru si rientrà tardu, sigomente so istadu allevadu dae mannoi e mannai, classe novecento e novecentoquattro, quindi eo devio torrare per forza, magari apo tentu seigh'annos, so torradu a cudd'orariu prima chi a Rosello m'as bae. E nudda, a s'atteru sabadu imbeniente un'atteru cuddu eo chentu Ormai fiat un'atobiu fissu dogna cida Ca poi ti ti ispirait, m'ammento Antoni Milia chi 'achiat sa mesu 'oghe chi 'it bestidu rusticu e chin cuddu bacaleddu, cioè ti ti tirait a cantare. E nudda, e iniziato incuminzadu dae cue, poi chin atteros cumpanzos, ca sa veridade como a narrer totu s'istoria b'at etnomusicologos chi si sun fattos, però est mezus de non nd'allegare, e chin atteru cumpanzu nos chircamus de nos bider sos sabados, si non che intrat sa sa vacanza de Pasca e andaimus a cuddu puntu, al postu de andare a sas chimbe andaimus a s'orariu chi finiat a sas battor, ascurtende ascurtende in cudd'oru, ma potimus cantare, no, prima imparas, poi cantas che nois, tant'est chi poi andemus a domo de tziu Franziscu Busu su Ghespe, sa chi est sa Cronta, e domo sua, amus fatu, ascurtaimus Vissente Gallos, tziu Pepeddu Mula Curculleo, tziu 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 Is storicus fiant? Si, tziu Pepeddu Minzone, su Chinnairosu a domo sua su matessi E sa die andaimus inie, ma su pilione mesu 'oghe la tenio e l'apo fatu una variazione e mi s'abbombiat, m'at fatu chin su poddighe goi, goi, tue cando imparas a fagher sa mesu 'oghe, ma eia b'istat bene in tale logu, in su tenore de Orosei non b'istat bene Orosei est a a, punto e basta. Oh pro una chida a mie non m'aghet intrare a provare chin Sa primu letzione cussa fiat, berus? Cussu, bis bis, candu nau issu puru nc'est passau E isse e isse est beru, si chi cussu ormai est inutile chi nois andemus a como meta tenores in Orosei, isterrene, Isterrita Orosei est cudda, est semplice, est unu cantu de de massajos, de zente chi si che pesat su manzanu a sas battor giunghiat su su juvu. E andait o a ghetare basolu o a marrare trigu e poi rientraiat su sero a tardu, iscuricande, fiat 'essende sole e torraiat iscuricande. Su cantu suo de de Orosei est custu, boghe 'e torrare boghes, su lellere o boche 'e carru Unu cantu de massajos Cantu de massajos, no est cuddu cantu, si tue ascurtas M'est praxia cussa cosa, u' atru fuori de onda chi m'at contau, ca fiat sa cosa de su semicerchio, no? Boche 'e torrare boghes, boche Coment'est custa cosa, eh? Boche 'e torrare boghes est in pratica su mese 'e triulas, per luglio, Certu. Cioè si miete si messat su trigu. Certu. Est tempus de messai, e certu. Sì, cada, namus, cada massaju teniat s'ariola, Certu. l'aia. Si si. E quindi bi b'aiat nc'est un'ariola inoghe chi intrat in Orosei, un'atera un'ariola chi a Riu Jumpatu, un'atera ariola chi chirru 'e Santa Maria, eccetera eccetera. E ite ite bi capitait, chi torraian sos boes, cioè su trigu chi non bi l'aian fata a triulare su manzanu, lu torraian su sera cando beniat su 'entu 'e mare, su zolocco, po chi ammoddicait sa s'ispiga tosta e torraian sos boes. Però in istiu tra sa noia, sa moschita, sa zizzula, che in bidda b'at zizzula Ndi ddu at u' pagheddu. Si insoma si cantait, magari unu 'achiat intonait, s'atteru a treghentos metros a chi li rispondiat 'achende su bassu, s'atteru a dughentos metros 'achende sa cronta, s'atteru tziu Peppe Collai 'achiat sa cronta cantait subra 'e Collai, de sa collinetta chi b'est Santu Bainzu. Si. E s'atteru 'achende mesu boche de de atteru Quindi sa boxi ddoi fiat, s'intendiant s'unu cun s'atteru. Orosei sa piana est unu semicerchio, teniat de Est un'anfiteatru naturali, podeus nai aici, no? Non b'in sas macchinas de como. Eh beh certu. Pensa chi eo tenzo unu puddu Ci fiat u' pagheddu prus de silenziu, s'intendiant is sonus mancai sceti is sonus de su satu, is sonus de sa natura. Su bortadie, nois istamus praticamente in sa costera no, in metade, cando nois non teniamus unu logu ue fagher ue fagher provas, cantaimus in domo e si ch'intendiat a su campu isportivu, chi ch'est atesu meda, e si ch'intendiat craru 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 e infattis mi mutiat tzia mea, chi istat in su in su campu isportivu, ma ses faghende provas, natu, eh, ca po ch'intendo in domo paret essinde innantis. Bellu Ma est sa, beh, poi b'est su monte ti 'achet de Ti fait cumenti nai, rimbombo, sì. Ti frimmat Comunque su sa boghe sonu, torrare no? boghe torrare boghe, su lellere, boche 'e carru, cando andain, ca prima poi non si potiat colare, va bè, si colait peri su ponte, però comente andaian a campagna, colain in fundu 'e su ponte, ca sa su giugu viviat, poi jumpait e partiat a Gollei, in Gollei abba, mesches comente annada de ocannu, no est chi b'it in totue E quindi atrampain a a su Gollei a a o a marrare trigu e roba gai. E cantain custa boche 'e carru o su lellere li mutin. 'It comente esseret trallallè, va bè io naro trallallè però est diferente, e unu corfu unu corfu 'e puntoriu a su giuvu, caminait su su giuvu e poi torrait a ripigliare, boche 'e carru 'it pasada Sa boche 'e notte antica est una de sas prus diffiziles, boche 'e notte eo como non cherio 'achere su s'etnomusicologo, boche 'e notte sos corfos de su boche 'e notte antica est nanaa nanaa, nannai, Giovanna Angela diat essere in sardu, però nannai nuragico, bae chirca dae che benit, est su numene della dea luna Boche 'e notte antica, como tue bae a chircare si est antica ca la cantan dae meda o ca est antica ca sos antigos l'an intesa sos antigos, cioè custos zios de s'ottighentos l'an connota comente boghe boghe 'e notte antica ca bi li naraiat su su mannu issoro chi 'it boche 'e notte antica e su mannu issoro 'it su seschentos e su settighentos e via dicendo E nanna, ascurtende bene su. Torraus torraus a a su millesescentus, seus torrendi a inguddai. Ma ca meda como apo messo su tenore, nessunu mai etno narat una lingua lingua con versi nonsense. Ma eo mi dimando, carchi etnomusicologo, o chi si reputat tale, s'est mai dimandadu poite si narat bimbò, bimbà, oppuru Est andau a castiai ite 'olit nai, certu. Jeo ignorantemente, de cando est custu internet o computer, apo postu umbambahamba, su chi 'achimus nois a su ballu tortolinu, e cheret narrer in anticu sumerico sumero e accadico Dio aiuta i giovani. chi s'affacciano alla vita. Tant'est chi nois custu ballu turturinu faghiat durante unu día del celibato, ite un'auguriu, segundu mene eo allego de ignorante, Podit essi una una teoria, no, podit andai cumenti cosa. Onzunu tenet s'idea sua. E chirco in he anvalli de su ballu brincu E cheret narrer Illei, Eloì, Allah, Illei, Gesù, Dio, Certu, certu. Della terra emersa, Illei he anvalli. Eh, iat a tocai a ddu studiai unu pagheddu prus a fundu. Su postu est narrer No est sceti chistioni de gùturu o chistioni de cantu, est propriu de significau. De cumprendere ite cheret narrer. Eo ignorante ignorante mi so postu a chircai giocande, però si Illei Dopo Eloì, lema sebactani, su biatu Gesù Cristu at nadu in sa rughe, e Allah naran sos arabos, eccetera eccetera, e nois namus Illei he anvalli in sa voche seria e in su ballu brincu, carchi significadu devet tennere, ed est unu tenore allegato. Sos mutos 'e sos moros, chie bi crediat mai o bi pensait chi tziu Tommaso Moiolu chi at ispertu sos moros, s'urtimu assalto, infatti nel milleottocentoquarantasei mi paret, non cherzo isballare, e l'ultimo assalto dei Mori est statu in Orosei, respinto da dalla popolazione di Orosei. E bisi ca torrat custu puru, est storia no? Est u' arrogheddu de storia. E beh b'aiat una poesia dedicata propriu a custa. A is morus, a s'assaltu de is morus. Andat beni, insoma, ias a podi fai puntada sceti. Si non m'arrestan, però Sono certas cosas chi a bortas naran e il cantatenore voci non sense, ca unu prade li at No, no unu est berus, prade si ca su sensu ddoi est cumenti, certu, Ja b'est, e a ddu cheret circai chircadu su unu paghiteddu sensu, de prus, si si a ddu si circai su sensu. Però no est curpa de nessunu, bisonzat unu paghitzeddu de No, tocat a essi a a prus a donai unu pagheddu prus de prus de atentzioni. atentzione, comente ti ponende prima, non bastat a No, ca poi tue cando bies e nuraghe e gli alieni oppuru i fenici, oh chi no i fenici Ue fin, eo sinceramente totu sa zona de su Mediterraneu, sa cittade dei Fenici no l'apo mai vista, an iscopertu bene o male fit Troia, però i Fenici ue istain, chie fin custos Fenicios chi sun bennidos in Sardegna, però totu su chi an fatu sos Fenicios, ma fagher unu nuraghe peri chi semus sarde chi sian istados sardeddos, e no est chi l'aghian de oe a cras, ca Barumini est mannu. Su cumplessu nuragicu de sa Linnarza de Orosei, comente complessu, est prus mannu de su 'e Barumini, comente complessu de abitatziones, cumpresu. E il sardo aveva paura del mare. Nois tenimus nuraghe portu, chi anticamente, ca m'at fatu peri cussu computer no, cantu arena che podet trazare su Cedrinu cando proiat in d'un'annu? At fatu sa media de unu centimetru a s'annu, no a prena eh, a s'annu. Faghe su contu po duamiza 'e annos, cantu li 'aghet, cantu canta arena ch'at zutu. Ti ddu prenit su logu, berus. At biu su mare. Certu. No, e propriu a strapiombo, su nuraghe de Gulunie, chi voi li nazis Osala, bi ses andadu a su, ue est? Certu. A strapiombo sul mare. Quindi fiat unu nuraghe porto. Nuraghe e portu. Nuraghe e portu. Nuraghe e portu. Ti faghes una simulazione al computer, Orosei ue fit prima, allegande de battomiza annos faghet, Orosei teniat unu portu, segundu mene, ca poi b'est b'est Santa Luchia, b'est unu tempiu dedicadu a Ercole. Certu. E li mutian sos sos de Orosei terra 'e mesu 'e abbas, su Cedrinu 'essiat de cue, inue b'est su ponte como, e cue siguramente b'it sa 'oche de su Cedrinu, poi conta sas bonificas de su trinta millinovecentotrentadue. Poi totu su chi est sucediu, su chi fait sa natura puru est normali. Poi b'est custu nuraghe de Nurru chi risultait in d'un'isolotto, infatti eo l'apo bidu postu, nuraghe Nurru, e ma no est, ma intesu invece meno male sos prides e dd'iat recuperadu ca est terra 'e sos prides puru cussa, de cue nuraghe 'e Nurru, sicuramente 'it unu tipu faru de ingresso a ue podiat esser istadu su portu battomiza annos faghet, cioè duamiza prima de sa biata 'e Gesù Cristu. Bi cheret unu muntone de puntadas. No, no fait, no fait, no podit. Devimus fagher un'atera trasmissione. Tocat a fai no u'atera u'atera trasmissione prus. Tore e Angela. Andat benissimu, andat benissimu. Est una una mitza de cultura, no? Una mitza de cultura. No, mi praxit est curiosu, no? E andat a circai giustamenti. Ispontaneu. Est normali, est normali. Su tempus cosa nosta est spaciau, nci iat essi tempus po fai milli ateras puntadas e milli ateras chistionis. Deu però si torru gratzias po essi stetius ospitis de custa bella puntada innui eus arrexonau fintzas de storia e archeologia, ca no est, est totu acapiau, no? Dd'amus ghetau a pari totu, dai. Eh no, no est ghetau a pari, dogna cosa a su logu suu, nareus aici. Tore, ti torru gratzias, est stetiu unu prexeri mannu. Francesco, est stetiu unu prexeri mannu, immoi ascurtaus is boxis de 'osatrus cun d'unu bellu live, cun d'una bella cantzonedda, una cantzoni de 'osatrus, no cantzonedda non mi praxit, una bella cantzoni de 'osatrus, unu bellu cantu, anzi. Canticu. Canticu. Non de Dante, canticu. Certu. Mamma disconsolata, ite mi naras, chi so acurtziu s'adiu a ti dare. Abbratzami chi tenzo de andare, nara cale auguriu mi preparas. Mamma disconsolata ite mi naras Abbratzami chi tenzo de andare. Tristu temerosu risu in sas laras Non cherio chi piangas mama mia Sambene de Cunsighire non poto custa brama So timende un'atera irventu Pensabi tue Angelica Ca innantis chi a mama bida morta Mamma disconsolata ite mi naras Chi so acurtziu s'adiu a ti dare.